Expulsion mode d'emploi. L'ironie du bled. Les Algériens se sont trouvés une passion soudaine. Chasser l'Africain, leur frère de misère, leur miroir trop sombre, comme on chasse une mouche importune d'un revers de main. Un drame se joue, grotesque mais familier. Criant à l'invasion là où il n'y a que des ombres fuyantes, des silhouettes épuisées par la faim et la route. L'Africain, cet autre qui n'est pas si autre, devient le bouc émissaire d'une colère sans fond. Un drone abattu et voilà que la foule, ivre de sa propre indignation, se retourne contre ceux qui n'ont ni aile ni moteur, mais seulement des pieds usés par le sable. Ces hommes et ces femmes que nous tentons de repousser, tous à la fois, ne sont-ils pas les échos de nos propres exilés que la France tente de renvoyer comme des colis mal adressés? L'écho de nos enfants partis mendier un destin sous d'autres cieux, au Canada, aux États-Unis, en Espagne, et même au Qatar. Il y a dans cette chasse une absurdité qui frôle le sublime. Quoi de plus comique que de voir un peuple qui se sait victime de l'histoire s'inventer des coupables parmi les plus démunis, comme si la misère des uns pouvait consoler celle des autres? Le drone malien, avec son bourdonnement mécanique, a réveillé une peur ancienne, celle de l'intrusion, de l'impuissance. Alors, faute de pouvoir abattre les puissants, on s'en prend aux faibles. L'engin estampillé d'une arrogance étrangère a eu l'audace de survoler la dune sacrée, et l'armée, avec la précision d'un vieil oncle qui chasse les mouches à la sandale, l'a pulvérisé en confettis de ferraille. Depuis, c'est le branle-bas de combat. Dehors, les indésirables! Vocifèrent les foules, comme si chaque subsaharien en sandales était un espion déguisé, un drone humain prêt à photographier les secrets du couscous national. Ils s'époumonnent, les gardiens autoproclamés du bled, réclamant l'exode des clandestins qui, paraît-il, souillent le sable de leurs pas fatigués. La rumeur court plus vite qu'un dromadaire en rut. Ces intrus viennent piller le peu qu'il reste, voler l'ombre des palmiers et le dernier carré de macroute. « Qu'ils déguerpissent !» s'écrient les tribuns de quartier, la moustache frémissante, oubliant que leur propre cousin, là-haut, dans les arrière-cours de Paris, mendient un bout de trottoir et un regard qui ne les transperce pas de mépris. Et pourtant, ils se gargarisent, ces preux, d'être les fils bénis de l'islam, brandissant le Coran comme un trophée, la barbe fière et la langue prompte à invoquer la miséricorde divine. Mais où est-elle, cette solidarité que la foi leur serine, ce secours aux démunis que le prophète a gravé dans les cœurs? Ils la chantent dans les mosquées, la psalmodient dans les prêches et la laissent au vestiaire dès qu'un air noir frappe à leur porte. On est musulmans, clament-ils, la poitrine gonflée, pendant que leurs frères d'exil, chassés comme des chiens galeux sous les ponts de Naples, tendent des paumes que nul ne saisit.